Negosiante sira iha Merkadu Taibesi okupa hotu fatin estasionamentu hodi halo atividade negósiu. Antes ne'e governu konstrui Merkadu Taibesi kompleta ho estasionamentu hodi fasilita negosiante no kompradór sira ne'ebé uza transporte, maibé daudaun ne'e vendedór sira okupa hotu fatin estasionamentu hodi halo negósiu no hamosu engarrafamentu. Negosiante Joana Soares hateten, nia okupa fatin estasionamentu hodi halo negósiu, tanba fatin iha merkadu laran nakonu hotu ona, nune'e obrigadu tenke fa'an iha liur. Espasu ida ita-boot sira fa'an ne'e, espasu ne'e kareta nian, motór nian, tanba saida mak ita-boot sira tenke fa'an ne'e? Tanba ami be buka osan, ami la'o rai, ami husi Viqueque Uatulari mak mai fa'an iha ne'e, tanba ami hatene ida-ne'e terminál kareta motór nian, maibé ami fatin la iha. Iha laran mós tan fatin la iha, entaun iha ne'e tenke obrigasaun dadeer-saan ami fa'an to'o jam 8, ema haruka ami hatama tiha, hatama mós fatin laran la iha, entaun ami tau iha be trotoar leten de'it. Depois ami hein, dala ruma mai baku nafatin, mós ami pasiénsia, tau tiha karosa, ami bá para tiha liur sira-ne'e, loraik jam 5, ami para tau fali ne'e. Tau ne'e mós kuandu tempu rame, kareta sira bis, dala ruma kijan sira mai bele sama de'it ami-nia sasán, dala ruma rahun tiha, la dodok tiha. Di'ak ida ami ko'alia mós ema dehan ida-ne'e terminál nia fatin, ami labele, kareta motór nia fatin, ami labele fa'an iha ne'e. Mas ami tan osan nafatin tuur. Di'ak ida ema be wali kota sira mai duni ami la'o baku, depois kareta sira mai di'ak ida taka tomak tiha ema hola mós la di'ak. Entaun ami be buka fatin tau uitoan-uitoan, foin be ema hola netik. Fatin iha laran ne'e, sira nafatin fa'an iha laran karik, ami sira mai fatin iha laran, sira fó espasu be ami fa'an iha ne'e. Agora sira iha laran ne'e fatin iha tiha, maibé sira nafatin mai iha ne'e dehan sira-nia fatin hotu. Entaun imi-nia fatin, entaun ami sira husi mai fatin la iha, ami tuur fali ne'ebé? Entaun bá laran mós fó fatin ka, bá laran dehan sira-nia fatin hotu. Entaun sa'e bá sira dehan, sira duni dehan, imi bá tuur iha bee-dalan. Entaun bee-dalan, ami bá tau bee-dalan, sira dehan sira-nia fatin hotu. Aleinde ne'e, José da Cruz nu'udar motorista husu ba governu no autoridade munisípiu Dili atu konstrui tan fatin estasionamentu, nune'e transporte sira bele para ho di'ak. Agora iha Merkadu Taibesi ne'e, ita lori hanesan kareta tama mai ne'e fatin kloot, i depois ita haree mós ita-nia vendedór sira mós fa'an iha ne'e, fatin metin liu, ha'u hanesan ema ne'ebé mai iha ne'e haree husu ba estadu atu bele haluan, haloke tan merkadu ne'e bele luan tan. Ne'e para ko ita-nia vendedór sira mós bele fa'an i depois ba ita-nia motorista sira mós bele la'o ho livre. Sin, ida-ne'e problema ba ami kondutór sira tanba ami lori kareta tama sai, mas fatin ne'ebé mai iha ne'e metin liu, orsida ami mós ta'uk tanba orsida xoke sasán sira ne'ebé maka ema rai iha ne'ebá, ami mós laran susar. Ida-ne'e de'it ami husu ba governu, estadu atu bele loke aumenta tan merkadu ne'e halo luan tan, ne'e para ita-nia vendedór sira bele asesu no fa'an sasán ne'ebé maka hanesan produtu lokál iha Merkadu Taibesi. Dekretu-Lei númeru 33/2018, loron 27 fulan Agostu, kona-ba ijiene no orden públika, bandu vendedór ambulante sira halo negósiu ka sirkula fa'an sasán iha fatin públiku no besik repartisaun Estadu. Agostinho da Costa, Zinha Lola, GMN.